ʻIa ora na paʻi ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa i teie mahana ʻāpī. Tē tiʻaturi nei mātou ē, tē ʻoaʻoa nei ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, e nō reira tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou nei tāpaʻo aroha ia ʻoutou. ʻOutou ʻo tē vai, tē ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa i terā motu e terā motu, i roto ānei i tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻaore i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā i roto i tō ʻoutou nei mau fauraʻo. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua ia ʻoutou i teie mahana. Tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana, mea faʻaharuharu, mea faʻaharuharu ia. E ʻita ia ʻoutou e nehenehe e niuniu mai nō te faʻaʻite mai i tō ʻoutou manaʻo. E ʻoutou tē ʻāpeʻe mai ra nā niʻa i te natirara, e ʻita atoʻa ʻoutou e nehenehe e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei manaʻo, nō te mea mea faʻaharuharu te faʻanahoraʻa o teie mahana. Terā rā, nā tō tātou taeaʻe Mauna noa e haʻapaʻo mai te pae nō te pitopito, e toru ia nau tāvini nō te Atua, ʻo tē pāhonohono atu i te mau uiraʻa e uihia atu nō te arataʻiraʻa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana. Nō reira, ʻorometua Herehia i Bora Bora roa, e aha tō ʻoe huru i teie mahana? E, ʻia ora na tuahine Adeline, maitaʻi roa, maitaʻi roa i teie mahana, tē hinaʻaro noa te manaʻo atoʻa e fāriʻi poupou atoʻa ia ʻoe. I te poʻipoʻi ʻāpī, te taeaʻe Vincent, e te ʻorometua Freddy. ʻIa ora na tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, e ʻia ora na tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine. ʻO tē ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai tā tātou mau faʻanahoraʻa, terā mahana i muri mai terā mahana, e tae mai ai te poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na maitaʻi tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia, teie nei haere tātou i te motu nō Moʻorea, i tō tātou ʻorometua Freddy. Māuruuru ʻorometua Freddy, e aha te huru i ʻō na? Nā, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, maitaʻi roa i ʻō nei i Moʻorea nei, nō teie taime, maitaʻi roa, haʻamāuruuruhia te Atua nō te reira maitaʻi, tāna e faʻaʻite tuʻutuʻu ʻore mai nei, tāmau mai nei tātou i te mau mahana atoʻa, ʻoia, ʻia ora na maitaʻi te aroha o te Atua, tae noa atu i te taeaʻe Vincent, pīhaʻi iho ia ʻoe, ʻia ora na maitaʻi te aroha o te Atua, tae noa atu i tō tātou taeaʻe te ʻorometua Herehia, i te motu nō Bora Bora, ʻia ora na te ʻorometua Herehia, tae noa atu i tō ʻoe ʻutuāfare, maitaʻi tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i teie mahana, e tō tātou mau taʻata tupu, i te vāhi noa atu tei hea rātou i teie taime nei, ʻō nei i Pōrīnetia Farāni, ʻaore rā i rāpae au i Pōrīnetia Farāni, parau tano maitaʻi hoʻi, maoti rā, ʻia maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua i te fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, e i ʻō nei te pū nei nō te faʻaharuharuraʻa o tō tātou taeaʻe Papi Vincent ia, e aha tō ʻoe huru? E, maitaʻi roa, māuruuru maitaʻi, maitaʻi nō te mahana ʻāpī. Māuruuru maitaʻi, nō te ʻōmuaraʻa atu i tā tātou nei faʻanahoraʻa, e tāparu vau i tō tātou nei Papi Vincent ʻia tāhōʻē mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. ʻOia mau e tō mātou Atua e Iehova, teie nei ā te ʻāʻau i te ʻoaʻoa i te mea ʻua nehenehe ā tātou e fārerei i teie poʻipoʻi. ʻUa hinaʻaro ā te manaʻo haʻamāuruuru maitaʻi ia ʻoe i tō ʻoe mau maitaʻi. E mā te tāparu ia ʻoe, ʻia parahi mai ʻoe i rotopū ia mātou nei. ʻO ʻoe ā tō mātou ʻorometua. Nā te haʻapiʻi mai mātou, e tae noa atu ia rātou, ʻo tē faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi. Nō reira, e ani atu e mātou te pure i roto i te iʻoa o tā ʻoe Tamaiti, ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi roa. E hoa here mā, tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia ia te mau haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho ra. Te mau haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho ra. ʻOia hoʻi te mau ʻāʻamu tahito. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma, tē faʻahaʻamanaʻohia atu ra, tō roto i te Taramo 78, e ʻīrava 3 e te 4, tē nā ʻō ra, ʻo tā tātou hoʻi i faʻaroʻo e ʻua ʻitea, e ʻua faʻaʻite mai tō tātou mau metua ia tātou. E ʻore te reira e hunahia e tātou i tā rātou mau tamariʻi, e faʻaʻite faʻahou rā tātou i te tahi uʻi, i te haʻamaitaʻiraʻa ia Iehova e tōna mana, e te ʻohipa taʻa ʻē i ravehia e ana ra. E tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia ia, e haʻamanaʻo i te ʻāʻamu e te ʻārueraʻa i te Atua. E haʻamanaʻo i te ʻāʻamu e te ʻārueraʻa i te Atua. Hou rā tātou haʻamata atu ai i te tuatāpapa i teie nei tumu parau nō teie nei mahana, e tāpare ʻoe i tō tātou nei ʻorometua herehia, ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai i te upoʻo parau i tuatāpapahia inanahi ra, ʻoia hoʻi te haʻapaʻo maitaʻi rohirohi ʻore o te Fatu. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi. E haʻamāuruuru i te Atua nō te aha, nō te mea, tei roto noa ia tātou te puta nō te Taramo. E inanahi nei, mai tā te ʻīrava tumu, ʻīrava arataʻi i tā tātou paraparau, tōraraʻa o te hepetoma, i roto i te Taramo 78. Tei roto, mai tā tātou i tuatāpapa inanahi nei, teie hoʻi ia Taramo 78. ʻO tā tātou i tāmata i te tāpeʻa mai te mau ʻohipa e au ia tātou i tāpeʻa mai, ʻaore rā te mau haʻapiʻiraʻa e au tā tātou, e au atoʻa ia tātou ʻia vaiiho atu, ʻaore rā ʻia ʻore tātou i ʻāpeʻe, nō te mea i roto i te Taramo 78, te Taramo a Atafa, tā Atafa i pāpaʻi, ʻo tei faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, terā paʻi haʻapaʻo maitaʻi tō tō tātou Atua. I roto i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera, i roto i te huru o ʻĪteraʻera, i roto i te ʻohipa, te faʻaroʻo ʻore o ʻĪteraʻera, ʻaore rā te auraro atoʻa o ʻĪteraʻera. I roto o te mau taime auraro ʻore atoʻa ra, ʻaore te turituriraʻa, ʻaore te amuamuraʻa o ʻĪteraʻera, ʻua vai noa te maitaʻi o te Atua. ʻUa vai noa paʻi te maitaʻi o te Atua. E i roto i te Taramo 78, mai tā tātou i ʻāparau nei, e toru mau tuhaʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. Mau tuhaʻa rarahi i roto i te Taramo, te tuhaʻa mātāmua, te taime e matara mai ʻo ʻĪteraʻera, mai roto mai te faʻatītīraʻa i ʻAifiti, te piti, te taime ia ʻa ō ai ʻo ʻĪteraʻera i Tanaana, e te toru, te taime ia ʻa arataʻihia ai ʻo ʻĪteraʻera nā te mau ariʻi, tae mai ia te ariʻi Tāvita. Te ʻohipa ra i tupu, tē ʻite ra paʻi tātou e te ʻīrava i muri mai te tahi ʻīrava, te ʻohipa paʻi tā ʻĪteraʻera i rave. Amuamu ʻĪteraʻera nō te mea poʻia ʻĪteraʻera. Amuamu ʻĪteraʻera nō te mea tei mua teie miti, eia te pohe e fātata mai nei rātou. Amuamu ʻĪteraʻera nō te mea tē poʻihā ra rātou. Amuamu ʻĪteraʻera nō te mea, mea veʻaveʻa haere nā roto te mētēpara. Amuamu ʻĪteraʻera nō te mea te pō, e parau paʻi tātou mea toʻetoʻe roa. E te maitaʻi o te Atua, ʻia taiʻo na tātou te mau ʻīrava, pāhono o te Atua i te mau ʻohipa, mau parau, te mau parau tano ʻore tā ʻĪteraʻera atoʻa i parau, ā? Nō te mea faʻahiti atoʻa ʻĪteraʻera te mau parau teimaha, i niʻa ānei ia Mōte, i niʻa i te mau arataʻi ānei, i niʻa te mau perofeta, i niʻa i te mau ariʻi atoʻa, faʻahiti atoʻa ʻĪteraʻera te mau parau tano ʻore. Terā rā, ʻua pāhono atoʻa te Atua. E ʻua tuatāpapa atoʻa tātou, ʻua ʻāparau atoʻa tātou, i niʻa paʻi i tō tātou huru atoʻa i teie tau, i niʻa i teie uʻi ʻāpī tā tātou e ʻite nei. ʻUa faʻahiti atoʻa te taeaʻe Vincent inanahi nei, teie ʻīrava i roto i te Timoteo 2 i te pene 3, ā? Tā Pauro e faʻahiti ra te taeaʻe nō tō hopeʻa, e tupu te ʻino i te rahi. ʻIno i te rahi tā tātou ia e ʻite atoʻa ra i teie mahana. Terā rā, tōʻu paʻi huru ei metua tāne, ʻo te hōʻē oraraʻa, ʻo te ʻutuāfare, ʻo te mau tamariʻi, e aha paʻi tōʻu huru. ʻIa rave na paʻi tāʻu mau tamariʻi i te tahi ʻohipa tano ʻore. ʻAore rā, ʻia amuamu na mai paʻi te tamariʻi tātou i teie tau, e aha paʻi tō tātou huru. E riro rānei tō tātou huru mai te huru o te Atua, terā paʻi huru haʻapaʻo maitaʻi a tō tātou. Tē faʻahiti atoʻa ra te ʻorometua Freddy inanahi nei, terā paʻi parabole o teie tamaiti haere i te fenua roa. Te taime paʻi hoʻi mai e taua tamaiti ra. E aha paʻi tōna faito. Te faito paʻi o te metua. E aha paʻi tōna faito. Tē nā ʻō ra terā manaʻo, māheu atu ra tōna rima mai te tātauro ra. Nō te fāriʻiraʻa iāna. ʻAita e parau faʻahou ra, ʻaita e ʻohipa tāʻu e rave mea tano ʻore, te ʻohipa, ʻaita e haʻavāraʻa. Nō te mea tē vai ra te maitaʻi i roto i te Atua. Terā rānei tōʻu huru ei metua tāne i teie tau, i niʻa i tāʻu mau tamariʻi, i niʻa te uʻi, te mau feiā ʻāpī atoʻa. Pēnei aʻe te mau feiā ʻāpī i roto i te ʻĒtārētia, te mau feiā ʻāpī tā tātou e fārerei nei i teie tau. ʻAita i maoro roa aʻe nei, i teie Dominika iho nei, tere atu ra māua, mātou toʻomaha nā niʻa i te pereʻoʻo. E tē vai ra hōʻē haʻaputuputuraʻa o te tahi mau feiā ʻāpī, i niʻa i te tahi mahora tuʻeraʻa pōpō i ʻō nei faʻanui nei. Tā māua i ʻite atu, e piti nau taureʻareʻa teie e moto nei. Tē taʻa ra ia tātou, ʻAita tātou i ʻite, ʻaita tātou i ʻite e aha te tumu, nō te aha rā te ʻino a tae e terā faito, nō te aha ʻua tae roa teie nau taureʻareʻa i te amoraʻa i tō rāua rima i niʻa ia rāua. Terā rā, tāʻu e hinaʻaro nei e parau, tē nuʻu noa ra te tau, e aha tōʻu huru, e aha tāʻu e pāhono i teie ʻohipa e tupu nei. Terā rā, i roto i te Taramo 78, mai tā ʻoe, mai tā tātou atoʻa i taiʻo iho nei, e? Tē nā ʻō ra paʻi teie mau ʻīrava, tā tātou i taiʻo iho nei ananahi nei, tē vai ra te ʻīrava 7 e te ʻīrava 8, ā? Tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo i roto i terā nau ʻīrava toʻopiti ē, tē vai ra teie mau ʻāʻamu, terā rā, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe i te ʻohipa tā te Atua i rave nō ʻĪteraʻera. ʻIa nehenehe tātou i tae teie tau, tae mai ia teie tau, ʻia ʻore tātou ʻia nā reira atoʻa mai ia rātou atoʻa i te raveraʻa. Terā tātou, tē vai ra te mau ʻohipa ʻiʻino atoʻa tā ʻĪteraʻera i rave, i terā ra tau, tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha rā tātou e haʻamoʻe. ʻEiaha paʻi tātou ʻia tūtonu noa tō tātou manaʻo, tō tātou feruriraʻa, i niʻa i te ʻino o tei ravehia, ʻia fāriuhia rā tō tātou mau mata, i niʻa i te haʻapaʻo maitaʻi, te maitaʻi o te Atua, i te pāhonoraʻa i te ʻohipa tā ʻĪteraʻera i rave, ā. Terā te tahi mau manaʻo nō te pūʻohu te ʻohipa tā tātou i tuatāpapa, tā tātou i ʻāparau i ananahi nei, ā. Terā te tahi mau manaʻo, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua herehia. Nō reira, hoa here mā, tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana, tō roto ia i te Taramo 105. Taramo 105. E haʻamanaʻo i te ʻāʻamu, e te ʻārueraʻa i te Atua. Taramo 105, e taiʻo mai tātou nā te ʻīrava 1 e tae atu i te 5. E taiʻo atu vau. E ʻārue ia Iehova, e tiʻaoro i tōna iʻoa, e faʻaʻite i tāna i rave i rotopū i te taʻata atoʻa ra. E hīmene iāna, e hīmene iāna mā te taramo, e paraparau faʻahou i te mau ʻohipa taʻa ʻē nāna ra, e fānaʻo ʻoutou ʻo tōna ra taʻata, i tōna ra iʻoa moʻa. ʻIa ʻoaʻoa te ʻāʻau o te feiā i ʻimi ia Iehova ra. E ʻimi ia Iehova, e tōna ra pūai, e ʻimi tāmau i tōna mata, e tāmau ā i te manaʻo i te ʻohipa taʻa ʻē nāna ra, tāna ʻohipa taʻa ʻē e te utuʻa nō roto i tōna ra vaha. ʻAhani, ʻorometua Freddy, e aha tā teie puʻe ʻīrava e haʻapiʻi mai ra ia tātou i teie anotau? ʻIa au i te upoʻo parau, e haʻamanaʻo i te ʻāʻamu e te ʻārueraʻa i te Atua. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, ʻia au i terā mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho ra, e pae i roto i teie Taramo 105. E aha paʻi ia te manaʻo tumu e hinaʻarohia ra ia tātou ʻia tāpeʻa mai, e ʻia haʻamanaʻo noa i te mau taime atoʻa, i roto hoʻi i terā manaʻo ē, e maitaʻi noa ai tātou, ʻite tātou e te mea, maitaʻi noa ai tātou, maoti rā, te Atua ia i roto ia tātou. E tā tātou hoʻi e ʻite ra, i tāpapū ra i roto i teie nau ʻīrava e pae, nō te mea te mau taʻohaʻa e faʻaʻitehia ra, nō te ʻohipa e au ʻia ravehia i mua i te Atua, tē nā ʻō ra, ʻārue, ʻārue ia Iehova, te auraʻa ra e hīmene, e hīmene faʻateitei, faʻahanahana i te Atua, ʻia ʻitehia mai te Atua i niʻa roa. E te auraʻa ra, ʻia faʻaʻitehia tōna huru mau, e tōna huru mau, mea nā roto i te mau ʻohipa tāna e rave ra, ʻo tē heheu mau, ʻo tē heheu mai i tōna huru mau. ʻO vai ʻōna, e ʻārue atu e, nō reira tātou e ʻārue atu e, haʻamaitaʻi atu e, faʻateitei, faʻahanahana atu ai iāna. Tē nā ʻō ra, ʻārue ia Iehova, tiʻaoro i tōna iʻoa, te auraʻa ra, ʻia ʻite te taʻata e iʻoa maitaʻi roa tō te Atua. ʻUa ʻite tātou te iʻoa o te Atua, tei roto i tōna huru, tei roto i tāna ture, e ʻo tē haʻapāpū noa mai ra, ʻo vai, ʻia au i terā uiraʻa tā Mōte e ui atu ra i te Atua. Te taime te Atua tono ai ia Mōte, ʻia haere i te fenua ʻAifiti, nō te ʻiriti mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera mai roto mai te reira fenua e faʻatītīhia ai ʻoia. E ui atu ra rā ʻo Mōte i te Atua, e ʻia ui noa mai, ʻia ui noa mai paʻi tōʻu mau taeaʻe, ʻo vai te iʻoa o terā Atua ʻo tei tono mai iā ʻoe e haere mai i ʻō nei i ʻAifiti nei. Tē nā hea mai ra te Atua te pāhonoraʻa, tei roto i te Exodo i te pene 3, ʻīrava 14, e pāhono atu ʻoe ia rātou ē, terā Atua, teie tōna iʻoa, ʻo vau e vai nei, te Atua e vai nei. ʻUa ʻite tātou ē, i roto i terā parau ē, ʻo vau e vai nei, ʻua ʻae terā parau ia tā Ietu i parau atu i te mau Pharisea e faʻahapa mai ra iāna i te nāʻōraʻa mai ē, ā, e mea noa, mea ʻāpī iā ʻoe e parau ʻoe ʻua ʻite ʻoe iā Aperahama, terā ia, tā Ietu i pāhono atu i roto i te Ioane ānei, Ioane pene 8 ānei, pene, ʻaita paʻi tā mai te vāhi ra te ʻīrava, ʻīrava 50 e tiʻahapa, tē nā ʻō ra Ietu ē, hou Aperahama i vai na, tē vai nei au. Terā. ʻOia hoʻi, terā mea, e vai noa ʻōna, ʻaita ʻōna e tauiuiraʻa, ʻaita ʻōna e, nā hea parau, ʻaita paʻi ʻōna e pōiriraʻa, ʻaita ʻōna e marauraʻa, maoti rā, e aha te reira mea e vai ʻōna e a muri noa atu, ʻaita ʻōna e taui, ʻaita ʻōna e marau, ʻaita ʻōna e tūtaeʻaurihia, noa atu e aha te vero, noa atu e aha te fifi, ʻaita ʻōna e taui, maoti rā, te aroha ia, e aroha te Atua, eʻita te Atua, te reira tā tātou i teie nei, i au, e te mau ʻohipa e ravehia atu ra i niʻa iāna, nō te mau ʻohipa tāna e rave mai nei, e ʻo tē haʻamāramarama mai nei, ʻo vai ʻōna, te auraʻa ra, terā e Atua maitaʻi roa, i roto paʻi i te mau ʻīrava e pae, e fānaʻo ʻoutou ʻo tōna ra taʻata i tōna ra iʻoa moʻa, ʻia ʻoaʻoa te ʻāʻau o te feiā i ʻimi iā Iehova, e ʻimi iā Iehova i tōna ra pūai, e ʻimi tāmau i tōna mata, e tāmau ai te manaʻo i te ʻohipa taʻa ʻē, nāna ra tāna ʻohipa taʻa ʻē, e te utuʻa nō roto i tōna vaha. Pauroa terā mau parau atoʻa, faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te ʻohipa tā te Atua i rave, tē haʻapāpū mai ra ia, ʻo vai mau te Atua, e te pae hopeʻa ra, e Atua maitaʻi roa, e terā Atua maitaʻi, e Atua aroha noa, hāmani maitaʻi, parau mau e te parau tiʻa, e au e hoʻi ia tātou, ʻia ʻārue atu, ʻia tiʻaoro atu, ʻia faʻahanahana atu iāna i te mau taime atoʻa ra. Tē vai ra paʻi, terā noa te tahi mau manaʻo riʻi tāʻu e hinaʻaro e hōroʻa atu, nō niʻa iho i teie uiraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, māuruuru roa. Papi Vincent, ʻAhanina, tē faʻahiti ra te ʻīrava 6, e te mau huaʻai o tāna tāvini ra ʻo Aperahama. E tē faʻahiti atoʻa ra i roto i te ʻīrava 9, te faufaʻa tāne i fafau iā Aperahama. ʻAhani, mea nāhea teie huaʻai i riro mai ai nō Aperahama, e aha te faufaʻa tā te Atua i fafau atu iā Aperahama? Māuruuru maitaʻi, māuruuru nō te uiraʻa, nō te mea, ʻia nānahi ra, ʻua ʻāparau mai tātou i te mau parau i faʻahitihia i roto i te Taramo 98 ānei, te parau ia nō te mau fifi i ōrahia mai te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, e te mau hara tāna i rave. E teie Taramo 105, ʻaita teie Taramo 105 e faʻahiti mai ra te parau nō te mau fifi i ʻitehia e te mau tamariʻi ʻĪteraʻera. Te mea mātāmua, te hōʻē parau fafau ia, une alliance, hein? Te hōʻē parau fafau tā te Atua i faʻatae mai iā Aperahama. E te tahi te parau fafau faufaʻa rahi roa, hein? Tā te Atua i faʻatae mai i te hōʻē taʻata mai iā tātou, hein? E ʻaita terā parau fafau e faʻaea noa iā Aperahama e tāna huaʻai, e tae roa mai i tō tātou mau uʻi i teie mahana. E te uiraʻa paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra paʻi, niʻa paʻi tō tātou tiʻaraʻa mero, ʻāti Mītia nei. E aha paʻi tō tātou tiʻaraʻa i niʻa i te tuhaʻa nō te parau fafau a te Atua mai te tau iā Aperahama. Te mea tāʻu e māramarama, e aha paʻi tō tiʻaraʻa i roto paʻi i terā parau fafau, e huaʻai ʻoia nō Aperahama, e huaʻai haʻamaitaʻihia e te Atua, e a muri noa atu. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa, nō reira tā tātou tumu parau haʻamanaʻo ai, haʻamanaʻo te ʻāʻamu e te ʻārue i te Atua. Teie nei e ui nei tātou, haʻamanaʻo tō vai ʻāʻamu. E nāfea tātou e nehenehe e ʻārue i te Atua i roto i te ʻite ʻore? ʻOaʻoa tātou nō te mea, mai te peu ʻua taiʻo tātou i te Pīpīria, e ʻua taiʻo tātou i te ʻāʻamu o Aperahama, i reira tātou i ʻite ai te faufaʻa, te ʻohipa tā te Atua i rave i te tau iā Aperahama. E nō tātou i teie taime, ʻaita tātou i hape, te ʻārueraʻa i te Atua nō te mea, nō roto atoʻa mai tātou i te metua tāne. E nehenehe tātou e parau e metua tāne, e ʻua riro tātou ei huaʻai atoʻa nō te metua tāne ʻo tā te Atua i haʻamaitaʻi. Nō reira, nehenehe ia tātou e ʻārue i te Atua, i te ʻiteraʻa ē, Tei roto atoʻa tātou i te nūnaʻa tā te Atua i haʻamaitaʻi na. E rā nei, nō reira, mea faufaʻa rahi roa teie Taramo 105. I ʻō nei, ʻaita te reira e parau mai ē, ʻaita ʻo Aperahama i fifi, i tō Noa ra, ʻoia. E rā nei? ʻUa rave ʻoia i te mea tāna i manaʻo ra mea tano, i mua i te Atua, alors que e ʻere te reira te mea tano. Mea te vāhi faufaʻa rahi ra, tē vai ra paʻi terā parau faʻaau tā te Atua ia Aperahama. Teie nei? I tō te Atua e nehenehe, mea au Itaia tē nā ʻō ra, e ʻore te parau a te Atua e hoʻi mai mā te faufaʻa ʻore. E faʻatupu hoʻi te Atua i tāna parau, i parau. E nei, e haʻamaitaʻi hoʻi ia ʻoe, e tō ʻoe huaʻai. Nō reira, nō ʻuso nei te mahana, tē faʻahiti ra paʻi te tahi ʻīrava i roto paʻi i te Taratia, tē nā ʻō ra paʻi, e aha paʻi te ture? ʻUa hōroʻahia mai te ture i muri aʻe te haʻapaʻo ʻore o te tamariʻi ʻĪteraʻera? Nō te mea ʻua haʻapaʻo ʻore te taʻata e hōroʻa mai te Atua i tāna ture? ʻAita. E rā nei, noa atu ā te Atua hōroʻa mai tāna ture, e ʻua haʻapaʻo ʻore te taʻata i tāna ture, tē vai ra ia terā faʻaʻoromaʻi tā tātou i ʻite i ʻananahi ra, ē? Terā faʻaʻoromaʻi rahi tō te Atua i te taʻata tāna i fafau. I te parau, e ʻāfaʻi vau ia ʻoe i Tanaana. E te parau atoʻa e tāna e faʻatae ia Aperahama, e ʻāfaʻi vau ia ʻoe i Tanaana. Tanaana. E nō tātou i teie mahana, ʻua ʻite tātou, tē vai ra te taime, e tiʻi mai te Atua ia tātou nō te ʻāfaʻi Tanaana, ʻeiaha rā i fenua nei, i niʻa ra i te raʻi. Paʻi, te tahi terā manaʻo nō ʻō nei, ā? Māuruuru, māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Vincent. Tē taʻa ra ia tātou e haʻamanaʻo i te ʻāʻamu, e te ʻārueraʻa i te Atua, teie te hiʻoraʻa mātāmua hōroʻahia mai nō tātou te ʻāʻamu nō Aperahama, te parau nō Aperahama, i tō te Atua faʻaueraʻa ia Aperahama e faʻaruʻe i terā vāhi, e haere i te vāhi tā e hōpoi atu ia ʻoe. E ʻua haruʻe ʻoia i te reo parau o te Atua iāna, e faʻariro ia ʻoe ei nūnaʻa rahi. E nūnaʻa rahi. E ʻua ʻite tātou ē, e 75 noa matahiti tōna i taua taime ra i te haereraʻa. E tōna tīaʻiraʻa i muri mai, e te fānauraʻa mai i te tamariʻi, tāna tama, ʻoia hoʻi ia Itaata, ʻua 100 ra ia tōna matahiti i reira. E faʻahaʻamanaʻo faʻahou atoʻa tātou i te ʻāʻamu, te parau ia nō Iatopa, ʻahani, ʻorometua herehia, te parau ra i muri iho, e te mau tamariʻi a Iatopa, hinaʻarohia e ana ra, ʻoia hoʻi hinaʻarohia e te Atua. ʻAhani e aha te ʻāʻamu Iatopa, mea nāhea ʻōna i ō ai, i roto i te ʻāʻamu parauhia ra, tāna mau tamariʻi hinaʻarohia e te Atua. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline nō teie uiraʻa. ʻEiaha atoʻa tātou ʻia haʻamoʻe, ʻua riro atoʻa Iatopa. E, tei roto atoʻa te faʻanahoraʻa, te arataʻiraʻa a te Atua, nō te mea ʻoia atoʻa, e parau tātou e moʻotua nō Aperahama. E te taime ʻa fafau ai te Atua teie parau fafau ia Aperahama, ʻua ō pauroa te huaʻai o Aperahama i roto taua faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua. Tā tātou ia haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro nei i te faʻahaʻamanaʻo ia tātou, haʻamanaʻo i te ʻāʻamu, i te ʻārueraʻa i tō tātou Atua. ʻIa fafau te Atua ia Aperahama, ʻua riro taua parau fafau ra nō te huaʻai atoʻa. ʻIa tae anaʻe mai tātou, ʻia tae anaʻe mai rā tātou i niʻa i te ʻāʻamu, te parau nō Iatopa, e parau paʻi ia tātou ē, i te reira taime, tō te Atua haʻapāpū maitaʻi ra ē, ʻua riro ʻoe ei nūnaʻa nōʻu. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe i roto i te ʻāʻamu nō Iatopa, tae te hōʻē taime, tā taime e fātata roa ʻo Iatopa i te ʻaro atoʻa ra i te Atua, ā? Parau atu ai te Atua ia Iatopa, e tō ʻoe piʻi faʻahouhia Iatopa, e piʻihia ra ʻoe ʻĪteraʻera. Tē taʻa ra ia tātou, te taime paʻi ʻia fafau ai te Atua ia Aperahama nā mua roa, ʻia e riro ʻoe ei metua nō te tahi nūnaʻa rahi. Terā taime, Itemaʻera, Itaata, e ʻua riro nā roto mai Itaata te tahi nūnaʻa rahi. ʻIa tae anaʻe mai ia Iatopa, e parau paʻi tātou ʻua tāpeʻa paʻi te Atua i tāna parau, tāna parau i fafau. Terā te ʻāʻamu e haere ra. E tae mai ia i Iatopa, parau paʻi tātou te taime ia a topa ai i teie nūnaʻa tā tātou e ʻāparau nei mai ananahi nei, i roto i te Taramo 78, terā paʻi nūnaʻa ʻĪteraʻera. Nō hea mai terā iʻoa? Nō roto mai ia Topa, nō roto mai terā ʻatiraʻa tō Iatopa e tōna Atua, nō roto mai te ʻiteraʻa o Iatopa i tōna Atua, tei roto terā tauʻaraʻa parau tā te Atua e ʻo Iatopa, i taui e piʻi ai ʻo Iatopa teie nei ʻo ʻĪteraʻera. ʻA topahia ai teie iʻoa i niʻa i teie nūnaʻa, te nūnaʻa ʻĪteraʻera. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou te mau Taramo, te Taramo 105, e ʻitehia te mau ʻāpaparaʻa iʻoa, ʻAparahama, Itaata, Iatopa. E taiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō Mōte atoʻa, e parau paʻi tātou. Tei roto noa ia terā ʻānaʻiraʻa taʻata, tei roto noa ia, e tē ʻite ra tātou te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho, i te ʻōmuaraʻa, te fafauraʻa i te Atua, i taua parau nei, te haʻatopuraʻa i te Atua, i te mau faʻaauraʻa, e tōna pupu taʻata, e te mau taʻata tāna i maʻiti, e parau paʻi tātou e tae roa te hopeʻa. E tae hoʻi paʻi te hopeʻa, e te paʻi i te Atua i nā ʻō e te hōʻē taime ē, Iatopa ē nō tō ʻoe turituri, e ʻere faʻahou ʻo ʻoe tōʻu nūnaʻa. Tē taʻa ra ia tātou, ʻeita, vai noa terā maitaʻi mai tā tātou i ʻāparau nei ananahi, vai noa te maitaʻi o te Atua, e vai ā, e a muri noa atu. E tae roa, e tae roa te ʻōpuaraʻa a te Atua. Tāna ʻōpuaraʻa e tae hoʻi te hopeʻaraʻa. Teie nei, tē vai ra hōʻē ʻīrava tāʻu e parau e tūʻati i teie Taramo 105, ā? Terā paʻi parau, nō terā paʻi huaʻai, mai ʻAparahama mai, tae mai Iatopa, ʻua ui paʻi ʻua te uiraʻa, tei roto atoʻa rā ānei tātou teie ʻāpaparaʻa, teie ʻānaʻiraʻa o teie mau feiā, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Tē nā ʻō ra te puta Taratia, Taratia te pene 3, ʻīrava 28 e 29, ʻīrava mau noa tātou, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaita e ʻāti Iuta, ʻaita e Hereni, ʻaita e tāvini, ʻaita e tiʻamā, ʻaita e tāne, ʻaita e vahine, hōʻē ā hoʻi ʻoutou i roto i te Metia ra ia Ietu. Nā hea e tātou ʻia hōʻē? Nā hea paʻi tātou ʻia riro mai ei huaʻai ia ʻAparahama, nā roto mai te mau parau i fafauhia. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 28, e nō te Metia ʻoutou na, e huaʻai ia ʻoutou nō ʻAparahama, e feiā ʻāiʻa, e feiā ʻāiʻa ia i te parauhia mai ra. Te mau parau fafau atoʻa, te taime e fāriʻi ai tātou ia Ietu, ʻua riro atoʻa tātou e mau huaʻai atoʻa, e mau feiā ʻāiʻa, nō te pātireia. I roto rā te Taramo 105, parau paʻi tātou e, mau taramo teie nō te ʻārueraʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, i te mau mahana atoʻa, i te mau taime atoʻa, te ʻohipa tāna i rave, te mau parau tāna i parau, te mau ʻohipa tāna i faʻatupu, i roto i te mau ʻāʻamu, te mau metua mātāmua, i roto i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera. Terā riʻi te tahi mau manaʻo, ā, tāʻu e hinaʻaro nei faʻahiti i niʻa ia Iatopa, ā, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Herehia, ʻorometua Freddy, tē ʻite ra tātou i te ʻīrava 17, tē faʻahitihia ra te parau nō Iotefa. Mea nāhea ʻo Iotefa i te oraraʻa mai i roto i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i tōna ʻāʻamu? Mea nāhea ʻo Iotefa i te oraraʻa mai? E aha tōna ʻāʻamu? Nā reira, māuruuru maitaʻi nō te uiraʻa, e